Bismillahirrahmanirrahim. Untuk uroe nyoe, wa idza lam yakun syai'un min dzalika, apabila tiadalah sesuatu daripada demikian. Taingat keu maté hana, taingat keu kubu hana, taingat keu siksaan pih hana, taingat keupada balasan syurga pih hana, taingat keupada haru-hara uroe kiamat pih hana. Hana sapeue pun nyang teuingat geutanyoe keu lheueh maté teusingoh. Nyang mulai lam kubu hana teuingat teuh teungoh maté pakriban, peue maté lam iman, peue maté kon lam iman, peue na seulamat iman watée maté teusingoh. Nyan hana meuteuingat pih geutanyoe meunan. Meuteuingat meukeu maté hana teuingat. Nyang meunan cit lheueh maté lam kubu, pakriban kubu teuh, peue kubu nyoe kubon syurga jeuet, ataupun lubang apui neuraka, nyan pih hana meuteuingat pih. Uroe akhirat teungoh peue meurumpok, ya, balasan syurga ataupun meurumpok balasan azeueb dalam apui neuraka, nyan pih hana meuteuingat pih até dikeunan. Meunan cit ha, peue kheun ahwal akhirah pun hana teuingat. Wa idza lam yakun syai'un min dzalika. Apabila tiadalah sesuatu daripada yang demikian, sapeue hana teuingat. Famin aina yakunu liqalbika riqqatun wa safwatun, maka dari mana adalah bagi hatimu itu lemah dan bersih. Meunyoe hana gata nyan, pakriban cara até geutanyoe bisa lemah, pakriban cara até geutanyoe bisa bersih daripada harok, daripada nyan hawa nafsu. Ya, karena hana taingat efek. Efek singoh lheueh maté hana teuingat. Jadi hana nyang dapat jeuet keu leumah até. Hana nyang dapat jeuet keu beureuséh até geutanyoe. Neukheun lé Allah Subhanahu wa Taala, "Fatala alaihimul amadu faqasat qulubuhum." Maka panjanglah di atas mereka itu oleh amad, yaitu peue amad, zameun, panjang zameun yang diangan-angan kepada oleh mereka. Nyan hana teuingat-ingat keu maté, sang-sang teuingat keu udeb sabe-sabe. Nyan faqasat qulubuhum, maka keraslah hati mereka. Gara-gara nyan jeuet keu kreueh até geutanyoe. Ya, nyang teuingat geutanyoe inoe tamita beuleu mangat seunang watée tuha teusingoh. Ka teuntée meurumpok watée tuha. Gohlom. Nyang tamita gohlom teuntée meurumpok, nyang takeubah keu tuha gohlom teuntée tuha ka maté geutanyoe. Ya, jadi dengan panjang angan-angan nyan, panjang, peue kheun angan-angan geutanyoe, nyan jeuet keu kreueh até geutanyoe. Lé ureuëng sabab nyang geupeugah tamita inoe beuleu, oh, na peue tapajoh watée tuha teusingoh. Nyan. Ladôm tuha geuteumé tuha, tapi hana jeuet pajoh sapeue lé. Hah? Hana jeuet pajoh sapeue lé. Jadi karena demikian, Allah, ya, ban. Neupeugah lé Allah, "Fatalat alaihimul amadu faqasat qulubuhum." Maka panjanglah di atas mereka oleh zaman yang diangan-angan, maka keraslah hati mereka itu. Nyan surah Al-Hadid ayat 12. Nyan. Kemudian, "Faizan anta iza tawwalta amalaka, qallat ta'atuka." Maka ketika itu, engkau, apabila engkau panjangkan akan angan-anganmu, nyan, ara peue kheun nyan angan-angan ingin hidup yang lebih lama, hana teuingat-ingat keu maté. Nyan, nyan qallat ta'atuka, niscaya sedikitlah taatmu. Ketika geutanyoe ka tapeupanyang angan-angan, nyan taat teuh dit that. Pakon? Karena le watée nyang tapakée keu kon taat, nyan bak tapike mantong panyang umu teuh, tapeubuet-buet peue laén, ya, lagée tapeugah bunoe kon, kadang lalée bak mita rezeki, lalée bak mita usaha, bak peugah useuha, bak tapike keunan peue tapajoh watée tuha, keu pensiun watée tuha singoh. Ternyata nyan bisa qallat ta'atuka, sedikitlah taatmu. Wa ta'akhkharat taubatuka, dan bisa tertakhir taubatmu. Taubat teuh teulat, tapike mantong watée sabab. Wa kasurat maksiatuka, dan banyaklah maksiatmu. Singoh tataubat, teuntang maksiat ilée singoh tataubat. Nyan ban, óh lheueh nyan ban tapike panyang umu mantong, tapeuteulat taubat. Watée nyan ka keu ditaat. Wa ashtadda hirsuka, dan beusangatanlah lobamu. Keu donya nyoe, keu hawa nafsu geutanyoe seumaken loba. Keu donya seumaken taloba. Nyan wa qasa qalbuka, dan bisa keuraslah hatimu. Wa azumat ghaflatuka, dan rayeuklah keulalaianmu anil aqibati, daripada akibat keu depan. Hana teuingat keu lalée geutanyoe, hana teuingat keu akibat ukeue. Fadzahabat, maka hilanglah, wal iyadzu billah, dan bermula perlindungan dengan Allah Taala, illam yarhamillahu Taala, ya, jika Allah hana geugaséh kepada geutanyoe, nyan fadzahabat akhiratuka, maka hilanglah akhiratmu. Ya, gadôh akhirat geutanyoe, Teungku. Wa panyang angan nyan. Nyan rupanya rayeuk that bahaya, ya, akhirat deungon sabab panjang angan-angan. Ya, jadi, fa ayyu halin aswa'u min hazihi. Maka bermula serimana hal yang lebih buruk daripada ini. Peue na keuadaan laén nyang leubeh brok bak tanyoe. Tanyoe teuh, yaitu gadôh akhirat, gadôh beukal akhirat. Hana tareumpok peusiapan keu akhirat. Nyan, donya nyoe teumpat beuramal, hana geuhisab. Uroe akhirat teumpat geuhisab, hana lé amal. Jadi, inoe amal-amal mantong geuhisab hana. Nyan ban. Singoh uroe akhirat geuhisab-hisab mantong, amai lé hana. Hana tatamah lé amai singoh uroe akhirat. Maka nyoe seulagi uroe nyoe watée untuk beuramal, maka beuramallah singoh watée geuhisab na amai geutanyoe. Nyan keuh hai ureuëng syik lôn tuan mandum, nyang beujeuet keu naseuhat keupada geutanyoe. Jadi, bila geutanyoe panjang angan-angan, maka efek jih nyang peurtama adalah hana item leumah até teuh, hana item gleh até geutanyoe. Watée ka hana item gleh até, maka jeuet keu kreueh até, meunyo ka kreueh até, nyan, dit taat, taubat hana tapeubuet, hana tataubat, dan kemudian maksiat meutamah-tamah. Loba keu donya seumaken loba. Nyan até ka kreueh dan le rayeuk that keulalaian geutanyoe daripada bak tapike akibat nyang singoh uroe akhirat. Ka gadôh akhirat. Fa ayyu halin aswa'u min hazihi. Maka bermula serimana hal yang lebih buruk daripada ini. Peue na laén nyang leubeh buruk bak nyoe? Hana lé. Nyang gadôh akhirat nyan paleng brok hai keupada geutanyoe. Wa ayyu afatin a'zamu min hazihi, dan bermula serimana penyakit itu yang lebih besar daripada ini. Peue penyakit nyang leubeh rayeuk daripada penyakit gadôh amai akhirat, uroe akhirat. Wa kullu hadza bisababi tulil amal, dan bermula tiap-tiap ini itu dengan sebab panjang angan-angan. Ya, nyan mandum gara-gara panjang angan-angan. Wa amma in qasarta amalaka. Ya, barokon ho, barokon sapat tameusapat, sapat bak tajak, sapat bak taduek, sapat bak tapeugah haba. Uroe nyoe gobnyan pakriban geuka. Nya ka dilupakan, ka tinggai lam kubu, hana lé ngon. Nyan taingat keu hai ngon teuh. Wa ikhwanika, dan taingat lom keupada keuadaan syedara-syedara geutanyoe, allazi ghafasahumul mautu, taulan allazi, kawan-kawan yang telah diambil akan mereka itu oleh mati. Ka icok lé maté gobnyan. Nya fi waqtin, bak saboh waktu, lam yahtasibuhu, yang ka diambil oleh mereka oleh mati pada satu waktu yang tidak mereka sangka-sangka akan waktu itu. Nyan ngon-ngon geutanyoe nyang ka meuninggai, nyang karabat-karabat geutanyoe nyang ka meuninggai, taulan-taulan syedara geutanyoe nyang ka geuwoe bak Allah. Nyan ureuëng nyan hana tialek geuh trok maté bak watée nyang hana tialek nyan. Jadi, Mereka diambil akan mereka oleh mati, diambil oleh mereka akan mereka oleh kematian pada waktu yang tidak mereka hingga, yang tidak mereka hisab akannya waktu. Tiba-tiba ka trok mati. Memuaskan dengan nikmat dunia, tertipu dengan jabatan, tertipu dengan pangkat, tertipu dengan harta, tertipu dengan sanjungan, tertipu dengan macam-macam tipuan dum, nyan beuyo teuh hai tuboh, ya, hai nafsu geutanyoe. Ya, fahdzari ya nafsi ghurura, maka takut olehmu, wahai nafsuku, akan tertipu. Ya, nah. Nah. Wadzkuri ma qala Auf bin Abdillah, dan ingat olehmu, wahai nafsu, akan barang nyang ka neupeugah lé Auf bin Abdillah rahimallahu taala. Peue neupeugah, "Kam min mustaqbilin yauman lam yastakmilhu." Berapa banyak daripada hari ke depan, berapa banyak daripada hari ke depan yang tidak bisa menyempurnakan ia akannya hari. Nyan, uroe-uroe nyang tapike mantong geutanyoe ukeue, ternyata hana trok tasempurnakan uroe, uroe nyang tapike na mantong panyang umu geutanyoe, nyan, 60 thon treuk, 65 thon treuk, 20 thon treuk taudeb bak tapike, ternyata galom trok 20 thon, galom trok sithon ka tawoe bak Allah Subhanahu wa Taala. Wa muntadzirin ghadan lam yudrikhu, dan berapa banyak daripada yang ditunggu besok, lam yudrikhu, yang tidak mendapat ia akan yang ditunggu. Nyan, le that nyang tapreh-preh keu singoh, ternyata hana trok singoh, han tareumpok singoh, ka meuninggai geutanyoe, ka abéh geutanyoe. Lau ra'aital ajala wa masirahu, jikalau engkau lihat akan ajal, wa masirahu, dan perjalanannya ajal, la abghadtal amala wal ghururahu. Ya, jikalau kau lihat akan ajal, meunyoe seandai deuh takalon ajal dan deuh takalon perjalanan ajal, la abghadta amala wal ghururah, niscaya sungguh kau benci akan angan-angan dan kau benci akan tipuan angan-angan. Ya, neupeugah, ya, seandai jih manok nyoe jiteupeue maté lagée manusia teupeue. Seandai jih binatang nyoe jiteupeue keumatian, ya, diingat keu maté, jiteupeue maté lagée jiteupeue lé manusia. Ya, man jih hana jiteupeue, thée-thée ka maté, hana jiteupeue maté jih. Nyan, kadang jih hana akai, ya. Seandai bak binatang nyoe jiteupeue keumatian lagée manusia teupeue, ya, nyan geupeugah, sungguh tidak kau dapatkan satu ekor binatang yang kau sembelih dalam keadaan dia gemuk. Ha. Han tareumpok binatang tasie lam keadaan jih mantong tumbon. Kiban cit, pi jeuet mandum-mandum. Pakon? Bak jipike keu maté. Ya, tapi manusia nyang ka jiteupeue maté, slow mantong, enjoy udeb. Ya, binatang seandai jiteupeue maté lagée manusia teupeue, geupeugah hana tareumpok binatang nyang tumbon. Ya, jadi geutanyoe, nah, kok tumbon-tumbon, hana mu'ur. Ya. Nya meunan tu. Di seandai deuh takalon ajal geutanyoe, ot na ka jai, nyan, seandai deuh takalon ata jih. Ama sami'ta qaula Isa ibni Maryam alaihissalam, adakah tidak kau dengar akan perkataan Nabi Isa ibni Maryam alaihissalam? Nabi Isa neupeugah, peue hana tadeungoe, peue neupeugah lé Nabi Isa, "Ad-dunya salasatu ayyam." Bermula dunia nyoe itu 3 hari. Dunia ini hanya 3 hari. Pertama, hari pertama amsin, hari kemarin. Nyoe nyang ka u likot siuroe kira. Amsin, kemarin. Ma biyadika minhu syai'un. Tiada, madha, amsin madha, hari kemarin yang ka berlalu ia. Ya, kemarin itu ka berlalu. Ma biyadika minhu syai'un, tidak ada dalam tanganmu daripadanya kemarin itu sesuatu. Hana tinggai. Uroe baroe hana tinggai, uroe nyoe mubiu. Ka abéh mandum. Uroe baroe, uroe baroesa, uroe baroesa raya, thon nyang ka likot, thon nyang ka likot lom, uroe nyoe hana tinggai mubé ôk, ka abéh mandum. Nyang uroe nyoe, nyang ka ta uroe nyoe. Nyang ka likot ka abéh. Ya, siuroe ka abéh geutanyoe. Wa ghadan, nyang keudua hari besok. Hari besok. La tadri atudrikuhu am la. Tidak bisa kau tahu apakah kau dapatkan akan besok ataupun tidak. Untuk hari besok, ya, uroe nyang keudua uroe singoh. Sedangkan uroe singoh, geutanyoe hana bisa satu jaminan keu tareumpok uroe singoh. Kadang hana trok singoh ka meuninggai teuh, ka abéh teuh, ka meunan. Ya, jadi uroe keumarin ka beurlalu, hana lé tinggai mubé ôk uroe nyoe. Ya, kemudian uroe singoh, nyan gohlom teuntée tareumpok uroe singoh nyan. Nyang keulhée teuh, wa yaumun anta fihi. Dan satu hari yang bermula engkau pada hari itu. Nyoe keuh hari saat kita sekarang. Ya, singoh gohlom teuntée tareumpok. Nyang ka likot ka abéh, geutanyoe nyang keuh uroe nyoe siuroe teuk uroe watée. Uroe nyoe siuroe teuk. Ya, ban. Eh? Nyoe nyang uroe geutanyoe. Nyoe nyang uroe geutanyoe. Saat takheun nyoe meuteuk gohlom teuntée. Ya. Nyang ka likot makin teulewati, makin lama nyang telah lalu. Makin jiôh aju-aju, makin jiôh aju-aju. Ya, meu ata barô hana tinggai lé uroe nyoe. Pulom nyang ka likot. Ya, singoh uroe. Ata barô nyoe keu singoh nyan seumaken jauh, seumaken jauh. Jadi, ata barô keu lusa seumaken jauh lom. Ka meunan? Ya. Ya. Barô ka beurlalu, baroesa ka jiôh aju-aju, baroesa raya ka jiôh aju-aju. Jadi geutanyoe uroe nyoe teungoh tinggai lam uroe siuroe teuk, uroe nyang ka meuteumé. Keu nyan nyang tapike, peue nyang jeuet tapeubuet uroe nyang na siuroe teuk nyoe geutanyoe. Ya, singoh gohlom teuntée. Ya, pike, cita-cita silakan. Singoh keuneuk peubuet pulan, peubuet pulen, silakan. Singoh kuseumayang hana kupreh-preh lé, silakan.